Bon, mo swet zot bon apremidi. Enn pwin de pres, hein, pa enn gran konferans de pres. Premie zafer mo ti anvi dir, se nou biro politik inn zwenn, kouma abitie zwenn, kan bizin zwenn, pou fer enn revi de la sitiasion e ki manier nou pe organiz nou, et cetera. Premie zafer mo ti anvi dir, sa, mo ti anvi salie la pli grann demokrasi di mond, avek ki nou ena bann relasion tre, tre spesial pou zot kondwit de zeleksion. 642 milion dimoun vote dan enn pei, nou ena trouve sa. Zame enn osi gran eleksion finn organize dan lemond, okenn par. E zot inn resi fer sa, enn ti insidan, me pena violans, vreman. Mo finn deza felisit le Premie Minis Narendra Modi, yer swar mem, mo avoy li enn mesaz. E mo felisit osi, zordi ki mo fer sa, de personn kle dan sa nou gouvernman la, ki tre, tre pros ar mwa. Enn se Nitish Kumar, ki bien pros ar mwa. Dayer, li ti invit mwa Bihar pou li met enn stati Sir Seewoosagur Ramgoolam dan Bihar. E li ti fer enn ti seremoni kot li, so bann gran, so papa ti sorti dan Bihar. Donk, Nitish Kumar, mo konn li tre, tre bien. E deziem dimoun ki mo kone bien dan sa gouvernman la, se Chandrababu Naidu. Chandrababu Naidu, mo bizin dir zot, samem ki inportan, ena kontak ki sa bann la pena. Mo konn Chandrababu Naidu dan Lamerik, a Harvard, parski mo ti lor board Harvard, mo, kifer zot pa kone. E Jeffrey Sachs, ekonomis, ekonomis pou Nasion Zini, si mo pa tronpe, ankor, petet. E laba ki li introdwir mwa Chandrababu Naidu. E koumsa ki mo konn li. E lerla mo gagn bon relasion ar li toultan, kouma mo ti pe al la, mo ti pe zwenn li. Dayer, alepok, kan mo ti zwenn li dan Lenn, nou ti koz pou fer, mo ti anvi gagn so led pou devlop nou IT dan Moris. Al enn pa pli devan, seki li ti dakor, nou ti fini koumans travay lor la. Malerezman, perdi eleksion e pa finn gagn swivi, tou inn fini la, malerezman. Deziem zafer mo ti anvi dir, donk, se bidze ki pe vini. Se dernie bidze di gouvernman sortan. Li pa pou ena bidze ankor, li pa pou fer li. La, mo kone, nou tou kone, zot fer labous dous, zot krwar zot pou kouyonn lepep. Enn zafer mo dir dimoun, no such thing as a free lunch. Pa existe sa. Mo ti a kontan mo kone ki mezir li pou fer pou konbat linflasion. Zot pe dir, oh, linflasion, se pa 5%, li preske 10% linflasion. Ki mezir pou pran pou bes kou de lavi? Dimoun pa pe kapav zwenn le de bout. Ki mezir li pou pran pou aret degringolad roupi? Mo deza dir li, mo redir li, 46% devaliasion depi 2014. Ki mezir pou pran pou bes det? 525 miliar. La, mo trouv 525 miliar la mem fer ou 400 000 roupi lor latet sak Morisien, sak Morisienn. La, mo trouv FMI dan so rapor, li dir, bizin kont sa 158 miliar ki ou kamarad Padayachy inn fer print, inn inprim bann biye, bizin kont sa dan det piblik. Me pli grav ankor, e malgre lefe ki rapor FMI la, ou a dir, enn tipe konplezan, me li'nn dir osi, e li redir sa, hein, pa dir li'nn dir, li pe redir, MIC bizin tir li dan aksionaria Banque de Maurice. Mo pa konpran kifer li dir, li redir, me bann la pa fer nanye, ou a dir, ok. Me tousala pou ena enn pri a peye devan sa. Bann Morisien pa pe realize petet, enn parti Morisien pa realize, enn parti kone. La, nou get bidze ki pou dir depi 2014 la, nou gagn sink, nou gagn trwa minis de finans. Si mo pa tronpe, trwa minis de finans. Lutchmeenaraidoo, apre sa, nou gagn Pravind Jugnauth limem, apre sa, Padayachy. Me olie de mirak ekonomik, nou trouve se enn miraz ekonomik ki nou gagn. Depi konbien letan nou pe dir? Plis ki 2 an, mo pe dir. Seki bizin fer, premie zafer bizin fer, bes pri lesans, bes pri diesel. Kan dan lemond, pri pe bese, isi pe res parey, e kan li monte, li monte. Depi lontan nou pe dir sa. La, mo sipoze ki fer lavey eleksion, li a fer li. Nou pa kone, nou bizin gete. Antouka, inn bien tir bann zi bann Morisien. Enn lot zafer ki mo pe atann, li pou fer, bizin enn azisteman saler. Bon, sa sistem la, mo'nn deza dir sa. Mo kone Misie Gopi ti fer sindikalis, ti fer bann komanter. Korekteman, dayer, li ena rezon pou dir seki li dir, me selman touzour mo redir li, bizin fer azisteman saler, li pa posib. La ou trouve dan bann mazistratir, bann mazistra pe demisione, ou kone kifer zot pe demisione? Al get zot lapey, al get zot travay ki zot bizin fer, al get zot lapey. Zot pa gagn okenn soutien. Parey pou bann ners, parey pou bann ed malad. Dimoun la, souvan mo trouve ed malad, ou a dir pa ladan. Pourtan, zot bann ed malad la fer boukou, boukou travay pou ed dimoun sa dan lopital. Bann ners parey, bann dokter, bann lapolis, bann polisie. Bizin, omwin, pa zis get figir, donn promosion. Bizin kip zot bien, bizin donn zot enn saler desan, bann ponpie parey. Bann fonksioner, bizin gete dan ki kondision dimoun pe travay. Minis pe asiz dan so biro, li al gete dan ki kondision mem bann fonksioner pe travay zordi. Enn lot zafer ki mo atann li pou fer, se rekonet bann artis. Pa bliye bann artis. Zot pena mem, pa mem rekonet zot, zot pa existe. Zot pena mem enn plan de pansion. Ki mo panse ti bizin gete. Nou atann nou gete ki li pou fer antouka. Lot zafer mo ti anvi dir, mo trouv Pravind Jugnauth pe koz lamafia. Se lemond alanver. Mo dir, par enn mafia, li mem dir ena mafia. Pa bliye, li mem ti dir mafia inn infiltre partou. Tou bann institision, li mem dir sa. Tou bann Morisien kone kisannla vre mafia dan Moris. Kisannla ki pa kone la? Kisannla ki'nn fer pran miliar lor tou bann, se koumsa ki mafia travay. Li pran bribe, li pran komision e li gagn proteksion de sertin dimoun dan Leta. Sa inn arive isi la. Mem pandan Covid, kan dimoun pe perdi lavi, pe mor, isi zot pe kokin kas lor medsinn, lor respirater, pa miliar, hein? Morisien kone, zot finn konfiske tou bann institision dan Moris. Zot finn konfiske Leta morisien. Se koumsa ki mafia travay. Aster pe rod fer krwar ki Pravind Jugnauth pe rod fer krwar li pou amenn enn konba kont lamafia. Kan limem inn toler zot tou sa letan la. Ah, lavey eleksion, li dir li pou amenn enn konba kont ladrog. E li akiz so bann adverser, hein, parski nou ki pe fer biznes ladrog. Metod Pravind Jugnauth se sa. Seki li fer, li akiz so adverser. Zordi, nou tou kone, sak fwa MSM o pouvwar, ladrog ogmante dan Moris, ki enn koinsidans mem. Tou dimoun pa kone eroinn rant dan Moris an 1983, kan Anerood Jugnauth inn fou MMM deor, li vinn tousel, ala ladrog koumanse, eroinn ti koumanse sa lepok la. Amsterdam Boys, nou kone, zordi, drog sintetik partou dan lekol. Bann zenn zanfan pe bizin pran metadonn. Mo deza tande, 15 an. Dan ki pei bann la ki pe lager kont ladrog? Enn kestion sinp ki Morisien bizin poze, eski zordi ena mwins ladrog oubien plis ladrog dan pei ki 10 an de sela? Sa ki bizin poz kestion. Ou gagn so repons anplas sa. Eski krim lie avek ladrog, eski linn ogmante oubien linn diminie? Tou dimoun bliye zanfan lakaz, Dave Danny, kisannla ti proteze? Dave Danny ti inport ladrog dan bann bonbonn gaz pou lopital, silvouple. Selman, dan lepok la, Jagai ki ti aret li, ki ti koup sa bonbonn gaz la, e inn al trouv ladrog ladan. Apre, li dir pa li. Pa li ki inn inporte. Pa nanye, lanket, Jagai gagn transfer, lanket bakle, Dave Danny sorti. Montre enn foto. Mem sa foto la, mo'nn bliye la. Ala la. Zanfan lakaz, Dave Danny. Traktopel. Dimoun bliye? Traktopel, Pe vinn sanse pou tramwe, tou minis pe asize, karpet rouz divan, pa pas par reyon X, poz ou kestion kifer, pa pas par reyon X, e 95 kilo eroinn dan tractopelle. Ziska zordi la, pa'nn may personn. Al konpran kifer. Ki bizin kapav. Get bann frer, ser. Gobi. Kisannla ti protez zot? Kisannla fer zot gagn 14 milion roupi loan? Tou fasilite ki bizin gagne. Kisannla ki mont lor Wakashio kan ti vini? Wakashio depi komansman, pe dir, si ou get seki Bruno Lorette inn fer ek kamarad Malherbe, Alain Malherbe. Kan ou get kot sa bato la sorti, ki manier linn vinn lor Moris, kler. Inn vinn Moris par expre, pa sipoze rant dan Moris sa. Inn kalkile pou vinn dan Moris. Me kisannla ki ti al lor bato la? Pa kone bann zom MSM, pros ar zot. Mo konn lot boug la, kouma sa apele? Permal Virumen. Sitaram Virumal. Sitaram, lot la, Bastou Sitaram. Virumal. Virumal, Permal pa ti dir li, parenn ladrog, li pou koze. Pa fer li koze, kisannla ki parenn ladrog dan Moris? Kisannla ki protez Franklin? Tou sa zour la, La Réunion pe rod gagn Franklin, li pa ale. E kan li ale, itiliz business class, silvouple, hein? Business class, kouma enn ti lerwa. Mo fer ou rapel, rapor Komision Rault, 1986. Anerood Jagla ti forse, pa ti anvi li fer komision lanket. Li ti forse apre Amsterdam Boys, sa mo krwar. Forse, parski bann depite, parmi ti ena Kailash Purryag, ti pe demisione si li pa met enn komision ladrog. Lerla ki li oblize met enn komision ladrog. E letan li mete, ki'nn trouve? Tou bann pros MSM ki ladan. Ou'nn trouv lot tou, bann pros MSM. Ena dimoun rakont mwa, be, kone ki mo fer, mo pa'nn vinn minis. Anerood Jagla dir mwa, al fer ninport ki biznes to le, mo pou dir ninport pa fouy twa. Be kouma dir sa fini. Koumsa ki premie minis ete la Moris, sa pa met stati la. Koumsa ki linn fer. Kisannla ki pa kone la, 30 an, 30 an apre rapor Rault? 30 an. Lamchandin pa'nn fer rapor, al gete kisannla ki linn pwint ledwa, tou bann dimoun pros ek MSM. Aster la pe vinn dir nou, li, li pou fight kont ladrog. Be, kouma mo dir, lemond alanver. De zafer mo ti anvi dir an pasan, mo trouv Dokter Joomaye, linn dir enn sotiz lor bann fonksioner. Pa kone ki'nn pas dan so latet, klerman li pena okenn konsepsion ki ve dir ki manier demokrasi fonksione. Li dir ki bann fonksioner ti bizin tir sa, dir zot kapav al dan bann reynion politik e fer seki zot le. Li pa vre, li pa bon. Li finn, biensir, li swazir so kan, MSM, me li trouve li fit dan sa kan la, li. Parski fonksioner gagn drwa vote. Li vote dan eleksion. Li gagn drwa ena so lopinion politik. Me li bizin servi the government of the day. Se koumsa ki enn demokrasi fonksione. Al lir ena bann vie analiz ti fer, ti konpar bann pei dan Lafrik. Li ti donn lexanp de pei, Moris ek Botswana. Parski sa de pei la inn konn gard bann fonksioner indepandan, gouvernman sanze, pa sanze, bann fonksioner fer zot travay. Se koumsa li bizin inparsial. Ou pa kapav fer fonksioner vinn dan fonksion, se enn kou la, lerla, pa fer kouma Lamerik. Sa vedir ki enn gouvernman vini sanz tou fonksioner, met pou li enn kou la. Me koumsa ki nou le enn pei roule. Azordi deza tou anba lao. Parski se koumsa ki enn otokrasi fonksione. Seki Joomaye inn dir la, se rezonnman enn otokrat sa. Me tou fonksioner bizin nou dimoun. Sa vedir pou eleksion, tou zot fonksioner ki pou travay la. Koumsa ki pou fer la. E mwa, mo panse Joomaye ti bizin okip so klinik plito ki al rant dan bann zafer fonksioner, parski li pa konpran dedan li. Enn dernie zafer mo ti anvi nek dir, mo pe trouv sa bann atak pe fer lor Richard Duval. Pe rod servi FCC, kouma mo ti dir, pou servi lor mwa. Ala mo trouv Richard vinn, Richard ki vinn target. E bann zafer ki remonte, kone kan? Pe koz 2006 la. Alor, depi 2006 ziska zordi, pa'nn trouv nanye. La, an 2024, kan Richard Duval inn vinn ar nou, 18 an apre ki pe trouve ki Richard Duval inn fer sa, inn fer sa. E boukou Foster ena, mo kone parski li pe koz ar mwa. Aster pou fer lanket. Me se koumsa ki zot travay. FCC, mo ti dir, depi komansman, li pa pou indepandan, li, li pa fer lanket lor Stag Party, li fer, lor traktopel, li fer, lor tou seki nou trouve, li pa fer li. Tou seki tous gouvernman, li pa fer li, li pou rod bann dimoun dan lopozision. Dapre mo linformasion, mo trouv sa difisil pou krwar, me selman dapre mo linformasion, se Xavier Luc Duval ki dir ki bizin target Richard Duval. Parski li pe, kouma li dir, li pe pran tou so bann job. Alor, akoz sa pe target Richard Duval, bizin detrir Richard Duval. Mo sagrin kan mo tann sa, parski mo pa konn Xavier Duval koumsa mwa, hein. Mo pa konn enn dimoun mesan, mo espere li pa vre, me seki mo tande, mo pe dir. Ala seki mo ti ena pou dir, si ena kestion, mo reponn avek plezir. Pou prosenn eleksion, eski ou apresye osi ki pou lopozision, hein? Mo pa tro konpran to premie kestion, mo pa tann bien. Non, mo dir, me bon. Wi. Eski ou apresye osi performans lopozision, hein? Non, ou kone seki demontre, taler mo pe koz sa dan biro. Enn eleksion, zame gagn lavans sa, mo rans dir sa. Ou pa kapav dir, mwa, mo ti krwar, ler mo pe gete komansman, bann exit polls, e seki dimoun ti pe atann. Rezilta diferan. Se koumsa. Parski lopozision inn fer. Wi, zot inn fer enn tre bon performans, mo bizin dir. Sa inspir ou kiksoz dan Moris, non? Be, apre seki nou fer, nou dir ki bizin gagn sirtou sa de gran parti lopozision. Mo ti krwar amenn Duval osi ansam, kouma zot kone. Apre, li inn al separe, be. Me sa de main parti, bizin pa kapav separe. Parski pli inportan ki tou, si nou pa tir sa MSM la o pouvwar, sa pei la fini. Pou tro tar apre. Pa pou ena, hein? Pa pou kapav. Akoz sa ki mo fer sa. Ok? Ale, mersi. Wi, sipoze. Non, nou pe tande, sa nou pe prepar nou, sa nou pe fer, e ou'nn gete tou nou bann kongre nou pe fer. Bel soz, bel sa. E sa pa ankor large la, res large. Hein? Wi, wi. Wi, mo pa mansionn ansegnant, wi. Selman zot gagn, zot fer leson prive. Ki mo panse pa enn bon kiksoz, ti bizin reget tou le sistem. Ena boukou dimoun mal peye. Mo sirtou sagrin sa bann attendant dan lopital la, sa bann dimoun la. Ena misie, ena madam, toule sa, hein. Zot fer tou sa bann travay la. Me al get zot lapey. Kouma dir, mazistra, mo soke. Ler mo trouv bann mazistra pe demisione enn deryer lot, ki mo anvi kone ki fer. Pe zot kontign travay, intenab. Lor la pran ti lapey. Ok. E normalman, mo pou koze asou. Mo sirtou pou telefonn mwa. Mo fer enn komanter, lerla nou pou zwenn nou lekip ekonomik, la nou pou dekortik bidze la, kouma bizin. Mo fer samdi, nou pou zwenn. Ale, mersi boukou.